Clwb a loc y ddau leia sydd yn y cwrt. O, mae oddi ar dan y bar nawr te. Mae'n asyllu. A mae'n cael ei rhoi fel gol. Mae'n cael ei rhoi fel gol. Fe syllodd y dyfarnwr ar ei ddyfarnwr cynorthwyol. Mae dros y llinell ac mae'n dair i ddim i Gaernarfon. Dwi'n meddwl na Clwb gath y cyffyrddiad dwytha yn sicr ar y postyn pella. Mae'r peniau cyntaf dod gyda Mwni, a wedyn mi o'n peniau am y gol. Mae'n mynd ar draws y gol i'r postyn pella. Na di weld eto. Rwy'n eto. Ia. Clwb, dwi'n siŵr gath i edrych ydi ar y cyffyrddiad cyntaf di'r un oed bwysig. I ddechrau mae'r safon gan Jones yn wych efo'r droed chwith. Wedyn, pwy sy'n ennill y pennod cyntaf, Caernarfon. A wedyn yn ymateb. Fi weld Hondi, boys. Di fewn da? Di dwi'n meddwl, dydi.